Abwatire inse ime y'ekenyoro gia Sengera, ewodi ya Bosoti Sengera, ebunge ya Bomachoge echache. Magega ye chinguru chi'omorero goita abanchwa babere b'eamate eyemo, ase korende oyomo abere kagotigerwa chinkoma chintindi. Ntete omwanchi omorigereria atoumerane eyemo ase eyemo nomoriki oito Dominic Onderi. Onderi onye kong'igwete nabo ogotomanya korwa iga abwo inki kegenderete koenekigwa. Mbuya mono sana oyominto Frida Kerubo. Ekero tokogochera eyemo ase mokoruga iga ase ekenyoro gia Sengera kegotoka iga iga ase ward ya Bosoti Sengera iga iga ase ebunge ya Bomachoge Church ecounty ya Kisii ase rituko eria riarero bono niga buna tokwana iga eamate gete iga iga banyara koba bagosiria abanchwa babo giokora nigo togotebwa ng'a nigo omogaka oyomo anyare koba ogoakwa nomorero bwe chingoroso bwe esitima Ase omong'ina ocha komokonya anyare koba nere okobwatererwa nomorero oyio, nere onyare koba ogosiria obogima bwaye, korende oyomo nere ocha gokonya, nigo anyare koba okonyora chinkoma chi'ebiara, lakini onyare koba okonyora obobweni bwa bwango ase bono iga agasaine korwanera nere obogima bwaye. Igo chingaki echi iga bono nigo tokogochera korwa iga iga eyemo ase eyemo, igo togotebia ng'a nigo agasaine bono iga, gose ase korigereria emega yane moise gocha my camera person, oise gocha ang'e iga iga, nabo mogocha ngokwana more. Tete oche morigererie egari y'abasikari abanyanyimbo korwa ase egetaseni kia Ogembo banyare koba bagoikerana iga iga, na bono iga emebere nigo egasani korusigwa, omobere omotang'ani onyare koba gokorusigwa, onyare koba gokobekwa egari y'abasikari ekero oche mega egari, egari y'abasikari nere egari, omobere noro onyare koba gokobekwa iga aria. Oyomo naende oyonde nigo ase korusigwa igo kogera baria ba aba baria basomerete gose amang'ana ya estima abage aba abaengineer ba Kenya Power nigo bakagenda bare goikerana iga iga, erio korusia omobere oyio oyomo onyare koba ogokwa magari. Igo onsi nigo ase naki okoruga iga kegima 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 yanyara koba yaikeranire ng'a basiririe amagima abo. Igo ng'a chinsa echi iga my camera person oise gocha ang'e iga iga. Nabo gocha ang'e gocha iga iga, anyare koba bakorora ng'a nki keria kegendererete. Ase korora oyio nomonyanyimbo ogoeta na omokagerwa oyomo, oyio okageire gotwara moiseke omorikari moiseke omorikari oyio noyo omokagerwa oyomo onyare koba okobekwa biara, baria bakageire koreta gose kobeka omorero oria otancheiri ase enchera ya obo ase korigereria iga iga, mosike oyo na omobere ogoetigwa aete anyare koba bagoeta banyare koba bakomokonya. Omobere onde onyare koba okorusigwa korwa iga iga, igo ng'a ekero oroche eyemo ase eyemo korwa iga iga, oyio nomobere morigererie omobere oyio omonyoroki okore ogochira korwa iga iga, ande ake banyare koba bakonyorusia, noro bono ogokobu iga aria onyare koba gogokobu goika iga aria ase engendu bono iga ekere abanchwa baye banyare koba bagokobu korwa iga iga. Moise korigereria egwaya nere eye, my director, moise korigereria esenyenge nere eye, esenyenge nere egotebekana enyare koba gekobekwa ase aya iga enyare koba gekoba connected gose chinguru chianyare koba chikonganishwa, yanyara koba gekoreta eshoki enene kabisa, yanyara koba abanchwa babere banyare koba bagosiria amagima abo. Igo moise gocha, nabo tokorigereria ng'a Nkegenderete ase aya iga. Erieta riane Joel Ongata, egekone narorire agwo omogaka Kenyanya orarire, ne chi omwamate oye, kiabere egento gia okumia sana lakini momura oyo tairana, yaya tairana ore moyo gaki. Mbuya mono sana. Twarorire bobe Ande mono. ake my director isiko omoreka iga ine egari y'abasikari ekonyara koba gekoenda ase enkendu, yanyare koba gekoimokia emebere bono nigo ekogenda ase enkendu konyare koba agosoka na kogenda korwa iga iga. Ase korora iga iga abamenyi b'ensemo iga nigo babwate obororo obonge kegima. Erieta nkorokwa Nicholas Kebwaro, inche noyonka iga, oyo osira ne uncle yane, oyomwabo tata. Egento eke giachire chinsa echi chia bono marogoba totamanyeti na ng'aki giacha mobasokano iga, esitima ebekire igaa totamanyeti ase enchera etari engiya. Esitima eye nero yagera omogaka oyo asirire, omo esitima eye yachia yabwata omogaka oyo ekero omong'ina oye acha komorusia ororo, omong'ina oyio esitima nero yamobwata lakini yamoruta. Omong'ina onde barenge nere nere ochicha, nere ekero achia kobwata esitima eyio egwaya eyio eseng'enke, yamobwatera nero yamoita, bonsi abanto abakwete babere, omong'ina oyio onde nere onyorete amoruta kango bono abakwete batato. Tiga oyominto nere arakwane. Twanyare koba tokorora omomura nare onyare koba gogoetia iga aria ande akebekire chipingu na abasikari, notebi ng'a nki keria nere omokageri gose nkeria? Mbuya mono omorai Rikonda, rikonda, ehe. ase amarieta na Edward Mosoti, oyo Samuel, oyo osire ensokoro yane, basire amo na magokoro. Omokagerwa oyo tari ng'a akageire nere okorete ekebe eke, enare koboria ng'a Kenya Power, motare gotokonya mwete nonye emechie ime more emerero ebekire buya bobe, Egere monyerusie ororo, abanto baito bakure bobe. Igo nabo nare gosaba ng'a gaki motokonye. Ande ake. Ande ake ntometie esenyenge iga nero bakuna yanyara koba gekobaita gose nkere. Eseng'enge eye nero ba omogaka oyo akuna, oturungana inse. Bono ekero omong'ina acha ere tamanyete, ekero omong'ina acha ochia komokuna yamoruta. Omong'ina oyo okabere nere ocha gokwa bono, acha ochia gokuna eseng'enge eye nabo emobutorete ebiara iga, oise komorigia nabo komo emonachete ebiara iga bogeka. Igo nero yamokora eseng'enge yarenge na eketi, tebekiri pipe, eh, igo omokagerwa oyo nere okorete egento eki ntomaete bo. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Eyominto Frida ase ribaga eri iga nyora ng'a nigo tokogochira ime ase makuru iga iga ase ekenyoro gia Sengera kegotoka iga iga ase eward ya Bosoti Sengera aiga ase ebunge ya Bomachoge Church. Ekero tokogochera eyemo ase eyemo Oroboti ontogesani korobwatia ase enchera y'oboikeranu, na chinsa chinge ochimotuganye okoba okonyora ase enchera y'oboikeranu. Korwa iga ase tobegete ekambi korwa chiseme chia Sengera, tobairanie ase studio ase.